Y como les había contado del percance que sucedió con la vaquita que tocó sacarle la carne, nos encontrábamos por acá tasajeándola, arreglándola porque no tenemos nevera. Y entonces tocaba arreglarla. Ahí está mi suegra, yo teniéndole la carne, ya le estábamos salando, mi esposo le estaba echando bastante sal para que no se fuera a dañar. Y así nos tocó arreglar la carnecita. Gracias a Dios que no se perdió. Y aquí ya estaban colgando la carne en la tasajera para que le dé buen solecito y quede la carne oreadita. Ay, gracias a Dios ya se terminó el trabajo.